Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩĩlya. Matukũ nĩ 12 mwei wa kelĩ mwaka wa 2024. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩtina wa Raila kũweta nũtonya kũũngama na Kalonzo, yu atongoi ma ODM measya Raila ndakalasimĩthw'e kũũngama na mũndũ. Nzangili kũaa mũsungi wa ũtukũ sukulunĩ wa DEB Kangundo, mũndũ mũka ayũaa nyinya wake Yatta Masakũ. Bravin Mwendwa kuma Mwingĩ eekie KCPE mwaka wa 2022 na akosa fees wa Form 1, yu eenda atethw'e asome. Na ngwatanĩo ya atei ma ndĩni ya Kĩsilamu Masakũ kũmwenda ngavana Wavinya aĩlye ũthũkũmi na mũno ũitinĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivu yu nĩũmanyĩthye nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. No tũkaneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Wĩna woni wĩva ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩtha ndiũnengeleelya? Na ũmũnthĩ nĩenda kũkũlya ĩkũlyo yĩ laisi mũno yĩ nthĩnĩ wa maũvoo maitũ. Raila Odinga ĩtina wa kwasya kana nũtonya kũmũkwata mbau Kalonzo wa Musyoka, kwĩ na ateti amwe mambĩĩe, ma ODM mambĩĩe kwasya Raila o nake ena ũthasyo wa kũũngama. We woni waku nĩ wĩva? Nũkwona Raila Odinga akamũkwata mbau Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ wa 2027? Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye twĩ vo, tũma ũtũmani waku, nĩngwĩthĩwa ndiũsoma. Twĩambĩa nĩ kana mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa ndongoi ya Azimio Raila Odinga kũweta kana nde na thĩna wa kũmũkwata mbau mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027, yu ndongoi kyamanĩ kya ODM ĩtongoew'e nĩ seneta wa Siaya na ũla nĩ mwana inya wa Raila, Doctor Oburu Oginga, nĩsyamenda atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio maeke kũmũsukuma Raila awete nũũ ũla ũkookĩlya kĩvevelo kya Azimio. Ndongoi ii yu syenda ala mena mea ma kũkitĩa ũsumbĩ mathi kũla kwĩ ene nthĩ kũmantha kula, na ti kweteela makwatwe mbau nĩ Raila, mayasya o nake ena ũthasyo wa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Caleb Kyalo nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. No ĩtina wa mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Amolo Odinga kũweta kana nde na thĩna kũkwata mbau Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ mwaka wa 2027. Kalonzo anatangaza anasimama na baba namna gani? Ati mpaka baba asimame kwenye nia? Hapana. Tutakubaliana. Mimi, kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Ĩndĩ yu ndongoi sya kyama kya ODM nivĩndũie ũneeni. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyeethĩwa kũya Homa Bay, Oburu Odinga, ũla nĩ mwana-a-inyia mũkũũ wa Raila Odinga, na ĩngĩ seneta wa Siaya, nĩwaweta kana Raila nĩ mũnini kĩũkũũ na vaĩlĩte etha vena ũthei nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio kwa ala menda kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ na kwenda ngalĩko ya Kalonzo yeke ũlasimĩthya Raila kũmũkwata mbau. Raila is not expired. Raila is still strong. If Oburu, his brother, is this strong, then how about Raila, just a child who was born yesterday? So when you talk of contestations for the leadership of this country, others, people who are with us in leadership, particularly in our own coalition, you should not pressurize Raila to tell you that you are the one who is going to take over. No. Just talk to people. Come even here. If you force Raila to tell our people that they should elect you or they should nominate you to be their presidential candidate, without talking to them, without convincing them, they will not vote for you. Opiyo Wandayi, ũla nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene, na Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Ilovi, nĩmaweta kana silikalĩ wa oyu nũvalũkĩte kĩwĩa. Sifuna akĩathana mbungenĩ maikwata mbau mũvango wa silikalĩ ĩũlũ wa kĩla ĩvangĩte kumana na ũtongoi wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC. Wale waliona game ya jana usiku ya Cote d'Ivoire na Nigeria, Ingekubalika kweli watu wa Cote d'Ivoire ndio wachague refa? Haingewezekana. So hata kwa hii IEBC, tunataka kuambia Ruto, huwezi chagua refa peke yako. Na hii kitu ndio imebaki peke yake. Once we sort out the question of IEBC, mimi kama katibu wenu nimetembea na baba Kenya mzima. I have no doubt in my mind Ruto is going to be a one-term president. I can assure you. The people of Kenya, the people of Kenya are going to put a stop to this very terrible experiment they got themselves into in 2022. And a good day is known in the morning. How can a government be in power for now close to 2 years and there's no single thing you can point to? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Aya, twĩtiana na isu sya ũteti, no ũkandavya woni waku ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa Doctor Oburu Oginga, ũla nĩ mwana-a-inyia wa Raila Odinga. Nĩweew'a ũndũ ũkwasya kana ketha wĩna mea ma kumaala kana kwenda ũsumbĩ umaala kũla kwĩ ene nthĩ, ũkamanthe kula, ndũkese kweteela endorsement ya Raila Odinga. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlya nĩngũsoma mawoni menyu. Tũendee na ũvilingi. Twĩsonga na mbee nĩ kana amanyĩw'a sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kathaana DEB kũya Kangundo, kauntinĩ ya Masaku, nĩmalasimĩka kũũngamya masomo moo ũmũnthĩ na kwĩnũka no kana kũnenge mwanya maovisaa ma volisi kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩko kya ũaani wa mũsungi wa sukulu ũũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kĩko kĩĩ nĩkyatia ene nthĩ vamwe na andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia mena makũlyo maingĩ, nĩkwĩthĩwa mũsungi ũũ avũiwe na kũũmĩw'a nginya atiwa nĩ thayũ. Vala nzangili ii itwaĩĩsye kĩko kĩĩ syũyie TV na kombyũta sya sukulu ũũ. Kũngĩ nĩ kana mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 45 na ũla ũkũwetwa ta ũtethĩawa na kĩlĩko kĩseo nĩwamũaa nyinya wake wa ũkũũ wa mbee wa myaka 60 kwa kũmũtonyanga na kavyũ ũtũinĩ wa Ĩsyũkonĩ Mavolonĩ Yatta, kauntinĩ ya Masaku. Mboni Mũtĩsya na livoti ĩno ya kyeva. Nĩ kĩko kĩla kyaete kyeva kingĩ kwĩ andũ ma mũsyĩ vamwe na amanyĩw'a na athũkũmi ma sukulu ũyũ. Ũmwe wa mũsyĩ wa mũtũtia aelesya nĩ kana mũtũtia nĩ ta e mũũmĩsye mũno na kwĩthĩwa akũniwe nĩ nzangili masaanĩ ma wĩoo e wĩanĩ wake. Akaniambia nikuje hapa niweze kuona my brother. Venye nilifika, niligusa kifua, na baada ya kugusa kifua nikapata ni kama already ashatuacha. Baada ya kutoka hapo, nikaita watu wa familia, nikawaelezea chenye kimetokezea. Sasa watu wengine yenye nimeweza kuchukua ni kupigia the area assistant chief ndio aweze kufahamisha serikali. Nilimpata akiwa amekufa baada ya kuonyesha damu katika mapua. Sikunguza mahali pengine juu alikuwa amejifunganisha, na juu ya DCI kufanya kazi yake, singeweza kuendelea kunguzanguza. Niliachia tu hapo. Amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte sukulunĩ ũũ kũĩkĩĩthya kĩko kĩĩ nĩmaelesya kana kĩna makũlyo maingĩ, na ĩngĩ kwĩthĩwa e ona kyumwa kĩmwe aisunga kana aithũkũma sukulunĩ ũyũ masaanĩ ma wĩoo. Kwa muda mdogo, kwa sababu yule alikuwa hapo mbeleni alikuwa amedesert work na akatoka. Wakati nimeingia, nimekuja nikaona hiyo kitendo huyo mzee amefanyiwa. Huyo mzee kwanza alikuwa, bibi yake alikufa, na ndiye alikuwa anasaidia watoto wake. Ni brother yangu wa pili kutoka mwanzo. Mimi ni last born wa the seventh born to our mom, na alianza kufanya kazi 2019. Na juu secondary school haikuwa na mfanyikazi, aliweza kuacha kazi yake last month, last week, I mean last week, na akaitwa aweze kushikilia. So amekuwa ameshikilia for one week, ndio hii kitendo ikamtendea. Mũnini wa kivu wa kĩvalo kya Kathaana aelesya kana no nginya vethĩwe na ũkunĩkĩli mwĩanu kũkonya na kĩĩ. O ta ũu ĩkũlya ene nthĩ ala matonya kwĩthĩwa na ũvoo mwĩanu ũtonya kũtetheesya kwĩka ũkunĩkĩli meyumĩlye na kũweta kana kũandĩkĩthya. This morning I got a report that kulikuwa na burglary Kathaana Secondary, and we rushed there and we confirmed and we informed the relevant authorities. DCIO wamekuja, OCS Kangundo alikuwa hapa, and they have started their investigations. Na tunaomba ule mtu anaweza kuwa ako na habari kuhusu what happened here akuje forward, apatiane statement, ndo tujue the way forward. Ene nthĩ nĩmo maendekethya maovisa ma volisi kũendeea na ũtwaĩsya mĩsako mĩvyũ o kĩla ĩvinda, kwĩthĩwa syĩko ta ithi syĩthĩĩtwe ikũsĩwa isionĩ ithi mavinda kauta, na ene nthĩ kũtiwa me oae na mĩio ya ene nthĩ kũng'ewa kana kũtiwa na maũmĩsye, na nzangili ila itwaĩasya kĩĩ iyaĩsa ũmanyĩka, teo nĩ wonany'o kana ve na nguthu nthũku katĩ wa ene nthĩ. Na sasa kitendo kama hii tumeona ni kama kuko na gang ambayo ina terrorate hii area ya Kangundo. Juzi tumeona the same design imefanya Chamulendo Primary kukauliwa mtu mmoja, secondary kukauliwa watu wawili, na sasa kulingana na vile mambo inaendelea, tunauliza serikali kuingilia hii kitendo, wakazi wa Kangundo waweze kuwa wanalindwa protection, 'cause this is robbery with violence. Wale wameingia hapa, wamevunja mahali kwingi, wamechukua computers, laptops, TVs, masimu. Na ukiangalia unaona hii ni kama ni kitu kilikuwa kinajulikana, na wale walikuwa wanafanya hiyo kazi ni kama watu wanajua Kathana DEB Secondary School hakukuwa na watchman, kwa sababu sasa huyo watchman ameuliwa leo, alikuwa anafanya primary Kathana, na after watchman kutoka, yule alikuwa anafanya kazi hapa, sasa akaulizwa na shule na wakazi na bodi ya shule ashikilie as they look for a new watchman. Kavindanĩ kau, nake mwĩĩtu wa myaka 60 kũũya Yatta Mavolonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩwatiwa nĩ thayũ, na ũũ nĩ ĩtina wa kũtonyangwa mala kauta kĩthũinĩ kyake nĩ mwĩĩtu wake ũla wĩna myaka 45. Kĩko kĩla kĩtanamba ũmanyĩka thĩna wakyo, namo maovisa ma volisi me o kĩthitonĩ kya kũthiana na kĩko kĩĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩndĩ nĩ ngewa sya kyeva kuma ngalĩkonĩ isu sya Kangundo na Yatta, na nĩ ngethi sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ya asu methĩiwe matiwa nĩ thayũ. Na twĩsonga na mbee nĩ kana Bravin Mwendwa, mũmanyĩw'a wa ũkũũ wa myaka 16 kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbunge kya Mwingĩ Central, kauntinĩ ya Kitui, na ũla weekie mũtiani wa KCPE mwaka wa 2022 kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Kasinga na kũkwata marks 307 kũvikĩa ũmũnthĩ, ndaĩsa kũthi kĩlasi kya Form 1 kumana na ũkya ũla wĩkũmbĩlĩte mũsyĩ woo. Nyinyia wa Mwendwa nĩwatavisye mwanae eteele mwĩĩtu inyia amine kĩlasi kya Form 4 nĩ kenda nake athi sukulu, ĩndĩ kĩu kĩyaĩsa kwĩanĩa. Mwendwa ethĩĩtwe aithũkũma ivalũa nĩ kenda kũkwata kya ũya ĩtina wa nyinyia wake kũthi kũmantha wĩa mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũmatia na mũnyanyae. Yu mũmanyĩw'a ũũ ekũlya atongoi vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau malikĩlĩle katĩ na kũmũtetheesya asome. Lina Mũsangi na kĩĩo kya Mwendwa. Keka nĩ kwenda kwa mũmanyĩw'a ũũ yu ethĩwa e kĩlasi kya Form 2. Ĩndĩ ĩtina wake kwĩka mũtiani wa KCPE mwakanĩ wa 2022, Bravian Mbikia Suo e o mũsyĩ, na vala ũtaavikĩa ũlika sukulunĩ wa sekondalĩ kumana na ũkya wa kĩtai ũla wĩkũmbĩlĩte mũsyĩ woo. Nilifanya KCPE 2022, nikakosa school fees. Sasa nikabidi ningoje. Kwĩanana nake nĩ kana ĩtina wa kwĩka mũtiani ũũ, nyinyia wake nĩwamwĩie eteele mwĩĩtu-a-inyia amine kĩlasi kya Form 4 no kenda kũi Form 1, na vala ũneekie mũtiani ũũ na kũkwata grade ya C constant. Nikaambiwa ningoje sister yangu amalize shule. Sasa baada ya kumaliza, school fees ikakosekana kabisa kwa juu mamangu alikosa kazi. Sasa naomba mnisaidie nirudi shule. Kwa juu ndoto yangu ni kurudi shule. Nikirudi shule naweza penda kusoma kwa bidii, nitimize ndoto yangu nikuwe engineer. Mwanake ũũ wa ũkũũ wa myaka 16 eweta ta wĩthĩĩtwe ũtavĩlene nzĩ kĩw'ũ, no kenda kũkwata ilovia sya ũya, ĩtina wa nyinyia kũi mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi kũmanza kĩvalũa. Baada ya school fees kukosekana, sasa nilibidi nikakaa nje. Nimekuwa nikifanya tu shughuli tudogo tudogo twa kazi ili kulinda hawa sister yangu wasilale njaa. Kibarua kama ya kuchotea watu maji, wananilipa, na niko na siblings wawili. Mmoja ako grade 7, mwingine ako class 4. Melvin Wala nĩ mwĩĩtu-a-inyia, na vala o nake ũkũĩa andũ ma ngoo ya ũlau mavikie na ũlikĩla no kenda kũmũtetheesya mwana-a-inyia kũkwata masomo no kenda kũanĩsya ndoto yake. ya ũtw'ĩka injinia. Brother yangu amekaa for one year bila kwenda shule, juu alikuwa ananingoja nimalize shule. Alafu after hiyo, mama akakosa fees, ikakuwa harudi shule tena. Alafu amekaa hivyo, mi nilimaliza form 4, nikapata second, na naweza taka kujoin nisomee nursing. Naweza omba viongozi na wasamaria wema, kama wako na uwezo wanisaidie nikaendelee na kusomea nursing. Ĩtina wa nyinya wa syana ii kũi kũmanza kĩvalũa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mwanziũ Maĩthĩ, ũla nĩ mũnyanyae wa nyinya, nĩwatiiwe asũvĩe syana ii vala ũkũĩa andũ ma ngoo ya ũlau o vamwe na ndongoi ivikie na kũtetheesya syana ii. Vanavikie vandũ wethĩa nyinya nde na kĩndũ, nde na mbesa ũkatwaa sukulu. Kwoou kwĩkala o vaa Mwingĩ, o vandũ wakomboete nyũmba wavũtiie. Na ĩku e kũu Ilovi nĩwangũnĩie simũ nĩ kana anga wĩthĩe ngũmũsyaĩĩsya syana ũla ũndũ syendeete, na wethĩa vaĩ kĩndũ kyoya ũkwĩthĩa nĩngũmanenge, na ĩla ũkesa ũkwata kĩndũ nũkandũngĩa. Ĩndĩ nyie namwĩie nyie vai kĩndũ ngwenda, Ngai akambĩva. Na tondũ Ngai nũnausĩisye mbua, na twakwata lĩu, atuĩsye mana. Namwĩa kĩla nĩthĩaa ngwĩa, tũkaĩsanĩaa na syana syake. Kwoou nĩkũlasya silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau na andũ ma wendi mũseo matonye kũtetheesya syana ii keka ũndũ ũngĩ. Kaa kekalie nzĩ nũndũ kethĩaa kemakĩe mũno, wĩthĩe nĩkasoma, o na kaa kangĩ vala kanavikie, wĩthĩe o nako no kendeea na mbee, nũndũ kanaisye kenda ũsomea nursing, na nĩko kanatongoetye Kathonzweni Secondary. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũvea Mũsangi, na ĩndĩ twĩkwatya kana mwanake ũsu nũkwĩthĩwa aitetheka. Nĩsĩ Kitui kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau na atongoi mekw'o aingĩ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wake Ngavana Wavinya Ndeti, nĩyendeka yaĩlye maũndũ ma ũthũkũmi na mũno ũiiti isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ũkamba wa Athi River. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu, SUPKEM, kauntinĩ ya Masakũ, Abdi Juma, nĩ kana vethĩĩtwe na ũleelu ũthũkũminĩ, ũndũ ũla ũtumĩte ene nthĩ matatanĩa matunda ma silikalĩ sya mĩtiũũko. Juma aneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ene ianda kĩvathũkany'o ũla watwaiwa Athi River kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwangala nĩwavika ũmbanonĩ ũsu na atũmbanĩsya ĩ livoti. Ngwatanĩo ĩĩ ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kauntinĩ ya Masakũ ya SUPKEM ĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩno ũvonge wa Masakũ, Abdi Juma, nĩenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthũkũme ũndũ vaĩlĩte ũkalĩkonĩ wa malelũ, kĩsomo, na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o Athi River, vala yu ene nthĩ methĩĩtwe mailasimĩka kũthooa ndawa na syĩndũ ingĩ sya vata nza wa sivitalĩ isu. The Ministry of Health should be utilized in order to improve the operation of the facilities. We have cases whereby people go to hospitals, then they are referred to go and do tests outside the hospitals, and this is very expensive. The county government should automate the revenue collection, especially at the quarry. Water, improve water provision in Mlolongo. Health, Mlolongo Level 4 and the health facilities in Athi River should be improved. Four, roads, Syokimau, Chadi, Quarry roads should be improved. The sewer system in Mlolongo has no sewer system. Security issues should also be addressed, especially in Makadara Road. Support of Muslims in their development endeavors, like building of mosques, schools, need support just like other organizations are supported by our leaders. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa kũlũnga maũndũ ma kĩsomo sukulunĩ syonthe sya silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, na ĩngĩ Aisilamu kũkonaw'a nthĩnĩ wa maũndũ ma maendeeo. Ndawete kana kũvikĩa vu, no ũtalo mũnini wa Aisilamu ũkonetw'e nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtongoi na mawalany'o ma maendeeo kwĩtha mataendee ũndũ vaĩlĩte. Bursary allocated is not adequate, given at 3,000 for primary and university at 5,000. This is very little. Provision for IRE in schools should be taken care of. Muslim girl uniforms. Then TSC Amendment Bill of 2024. Then construction of classroom for the IRE lessons, especially in Saint Augustine Primary School, where our children are learning out in the sun. About marginalization, we'd like Muslims to be included in the committees. We'd also like Muslims to be given job opportunities, because we believe that as Muslims we are marginalized. Maneena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyaete ene syanda kĩvathũkany'o kĩla kyatwaĩwa Athi River kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na ndaendete nenda ũsisya motũmani o manini kwĩsĩla 23915. Ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Ve ũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV nĩ Kaloki Nzangi, nĩ ngalĩko sya Kanani Butchery Athi River, ndikwona Raila alekya kĩvĩla kĩĩ Kalonzo evange. Nake mũndũ ũngĩ ũkwasya, Mũtongoi TV, Raila ndesa kũsupport Kalonzo, nĩtũmwĩsĩ aneenaa ũu nũndũ anee Ũkamba nĩ kĩsinga kya ũteli ngalĩko sya Kakeani. Na ũsu easya Raila ananeenie ũu nũndũ anee ngalĩko sya Ũkamba. Na ĩndĩ wa mũthya easya ndongoi sya Azimio itiĩtĩkĩla Raila kwĩthĩwa running mate ateo atiiwe e weka nake atiwe weka nake atithela kĩsiasa nĩ James Musyoki ngalĩko sya Nunguni. Ndĩsĩ mawoni maku nĩ meva ĩũlũ wa livoti ĩla twambĩĩe nayo. Oburu Oginga, mwana-a-inyia wa Raila, kwasya kana ũla ũkwenda kĩvĩla ndaketele endorsement kana kũkwatwa mbau nĩ Raila, aumaale akamanthe kula. Kathi vaasa, nĩtũsyokethete na maũvoo mbeange. Next time panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Hebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Welcome to Goshen Medical and Technical College Thika, where dreams become reality and futures are empowered. At Goshen, we offer a wide range of courses in both the medical and technical fields designed to meet your aspirations. Medical courses such as Kenya Registered Community Nurse, Theatre Technology, Health Records, Orthopedic and Trauma Medicine, Nurse Assistant, Medical Engineering, Laboratory Science Technology. Technical courses like Catering and Hotel Management, Fashion Design, Hairdressing and Beauty Therapy, ICT and Computer packages, catering to your creative and technological ambitions. Our students receive hands-on experience through industrial attachment, which we organize for them, ensuring that they gain the valuable practical skills. Conveniently located in Thika Makongeni, right off Garissa Highway, behind Leather Industries. Goshen Medical and Technical Training College is easily accessible. With affordable fees, you can pursue your dreams and achieve your goals with Goshen. So what are you waiting for? Call us today at 0750 264 044. Come and train with the best. Goshen Medical and Training College, Thika. Empowering future professionals. God bless you. Karibu nĩendee na kũmanyĩthya. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwendeka aumĩle wandanĩ na kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ, na mũno ekali ma Nthongoni na Mang'elete, kana vayingwa mũvango wĩkĩtwe wa kũmavena mĩũnda yoo na kũtũngwa ya silikalĩ ĩvanĩwe kũtũngwa nthongo sya kĩw'ũ kana wetlands. Ũneeni ũũ nĩ kuma kwĩ mũsomi Doctor Morris Wambua, ũla waweta kana ekali ma Mang'elete na Nthongoni meĩsa kwĩkala na mũuo Ngavana Mutula aumĩla wandanĩ na kũmaĩkĩĩthĩsya mĩũnda yoo ĩyĩsa kwoswa kũatĩanĩa na imwe sya nzeke ila syĩthĩĩtwe iinyaĩĩkw'a. Ken Mũlinge na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Wambua nĩwakosoete ĩtambya ĩla ĩnoosiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni, vala yĩ mwamba na mĩvĩa ĩngĩ na atwaĩĩsye ĩseso ya kũthũima isio nyanya sya kaunti ĩĩ ila siũwetekana ta wetlands na ila silikalĩ ĩĩ ya Makueni ĩnaandĩkĩte mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko silikalĩnĩ ya katĩ yendete ĩthĩwe kũsyosa kũitw'ĩkĩthya wetlands na ene nthĩ kũthamw'a. Isio ii syĩ vamwe na Kiboko, Kiu, Kibwezi, Thange, Mang'elete, Ngaindethya, katĩ wa isio ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. The manner in which the county government incorporates syĩndũ syoka ũsu nĩ a very weird manner. It is a very barbaric way of doing things. Kĩndũ kĩkawa in an organized process. Ethwa nĩ idea mena nayo ya kana andũ ma certain areas yaĩle nĩ ũpreserviwa, maĩle kwĩtha mokie ndende makamba kũengage mwene nthĩ, makadeal na mwene nthĩ, ti kwona syĩndũ syonthe kĩ secret. Na ĩla kĩndũ kĩkwĩsa kũtw'ĩka nĩ kyathandĩka, na andũ nĩmambĩĩa raise alarm, mwĩambĩĩa ũthi mekĩte mĩkutanonĩ mĩineenea syĩndũ so casually, tũngĩte vaa, isu nĩ propaganda. It is not propaganda. Andũ maĩsa ũtw'ĩka nĩmauma maform a consortium ya intergovernment agencies, maume kuma ũke vandũ ta Mang'elete, maende vandũ ta Kibwezi, maende vandũ ta Thange. It cannot be just like that. Ve wĩa ũnakũnĩtwe nĩ kana wĩsa ĩthĩa ĩvinda yu nĩyĩsa kwoswa kana maende makasye vandũ. Andũ kwĩsa kũka na drones, makakũna visa kũũlũ, ikathiũkaa maosa visa. Mwĩse kwasya kĩu ti, that is not a street talk. Kĩu nĩ kĩndũ kĩambĩtwe make progress. Doctor Wambua weta isio ila siũsukumĩĩwa ivikĩte iwango sya kũtw'ĩkĩthya wetlands, ĩndĩ nĩ ĩtambya ya kũthamya ene nthĩ vate ngwa mũvango mwĩthĩanu. Ĩtambya ĩla ũkũweta ta yĩendee kwĩkĩa ene nthĩ ma isio ii wia. Oyu kĩla ũtonya ũsisya, wasisya nesa areas ila siwetwa katika Mang'elete, for example, na ila ingĩ syĩ Mũtũla Ndevale, vaingwa mũthenya nomwe government yaathi kũvanda mĩtĩ in those areas. Maikotine maitwe nĩ meso conserve environment. Vaingwa mũthenya ũmwe twaona initiative ya kũthi ũvanda mĩtĩ Mang'elete, initiative ya kũthi ũvanda mĩtĩ Mũtũla Ndevale, Ngaindethya, initiative ya kũthi ũvanda mĩtĩ Kibwezi. Vaingwa mũthenya ũmwe avanda mena department isu ya environment. Yuyu maitonya kũ conserve what people have planted. Ita area ya Mang'elete, andũ matũmĩte mbesa mbingĩ vyũ kũvanda mĩtĩ. Na nĩndĩ mookie yu kũkesa ũtukũ, moka mambo vanga vaa menda ũvanda mĩtĩ 200, kana ndĩsĩ nĩ mĩtĩ yĩana. Na maikwata nzĩa mathi na kũtio mathi, myaka ĩsu yonthe manatwaa va, no manesi Mang'elete kana nĩ vandũ ve productive kana vatonya ũtw'ĩka wetland. Vala ona kũtw'ĩka vanataviwe ũmbano wa kũvĩa itheka nzeke sya kana isio ii nyanya nivanĩwe kwoswa kũtw'ĩkĩthya wetlands. Wia wa ene nthĩ kwona maovisa ma silikalĩ mena mĩatĩanĩo ya ngalĩ na kwĩka survey ithekanĩ syoo isionĩ ii nyanya ũendee na kwĩkinyĩa. Ngavana Mutula Kilonzo Junior yu ayendeka kwĩyumĩlya na kũthesya kĩĩ. Ethwa nĩ ngavana, we nĩwĩsĩ nesa vyũ kana ndanaĩ na proposal ya andũ malũngw'e area sya Mang'elete, area sya Mũtitũ wa Ndei, area sya Kibwezi, area sya Kiboko. Ũ ngavana we mwene waĩle kwĩyumĩlya a pronounce kana kĩndũ kyu, kana ndaĩ na idea ĩsu, kana ndaa make that kind of proposal kwa national government. Kwoou ti kĩndũ kya kũneena kũ kĩ streetinĩ kĩ reja reja reju. Otherwise, as it is, wona ngavana akilĩtye, akĩtie kwĩthĩa kĩndũ kĩ kĩnangangĩu 2027 ĩvike, nĩ kana atũmĩe kwĩtya kula, nĩ kwĩthĩa eonekie ũmwanangĩa kula. But the good effect nĩ kana we ngavana nĩwaĩle kwĩyumya, aka announce na aka assure andũ nesa kana vaingwa kĩndũ idea ona ĩmwe ĩnaĩ kana andũ maĩle kũlũngw'a mĩsyĩ yoo, kana andũ maĩle areas kadhaa syaĩle kwoswa ikatw'ĩkĩthw'a wetland. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Silikalĩ ya Kenya nĩĩkwatĩte kĩmanza kya silingi ndola milioni 450 kuma kwĩ vengi wa nthĩ syonthe kana World Bank kũkwata mbau maũndũ ma ũĩmi kwĩsĩla silikalĩ sya kaunti. Ũu waumbũlwa nĩ minista wa ũĩmi na indo Mithika Linturi, vala waweta kana ilovia ii nĩsyambĩĩte kũtũmĩka kũũngamĩa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya ũĩmi nthĩnĩ wa kaunti kĩvathũkany'o. Ayasya kana ĩtambya yĩĩ nĩkwaĩlya vanene ũĩmi na kwĩana kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya, o vamwe na kũsyaĩthya lĩu mwingĩ wa kwĩana. Linturi aneenea mũsyĩnĩ wa Mombasa kavinda kala wavingũa ĩkomano ya mĩthenya ĩtatũ ya maminista ma ũĩmi nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti, o vamwe na komitii ya ũĩmi nzamanĩ ya magavana, COG. Angelina Muse nũkũelesya mbeange. Minista wa ũĩmi Mithika Linturi nũkũweta kana ilovia ii nĩsyambĩĩsye kũtũmĩka mĩlatinĩ kĩvathũkany'o ya ũĩmi, vala aĩmi mbee wa milioni 1 vaa nthĩ ya Kenya mavikĩte kũtetheka, vala angĩ mbee wa milioni 5 na ala aandĩkĩthye mavanĩtwe kũkĩlw'a kĩ-ũĩmi kwĩsĩla ilovia ii. That out of these projects we've been able to touch the lives of 1.5 million farmers directly. And as we move forward, there are other projects where the bank has also committed another 450 million US dollars to support other projects that go towards in meeting our food and nutritional security requirements of this country. And our next phase now is now to get to the involvement of beyond 5 million farmers through these projects. And Nũkũweta kana silikalĩ ĩvanĩte kũkĩlya aĩmi kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o nĩ kana kũmatonyethya kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kwĩyũngamĩa vandũ va silikalĩ kũtũmĩa ilovia mbingĩ kũthooa lĩu nthĩ sya nza. Kenya imekuwa ikiagiza chakula kingi sana kutoka nje kama vile cereals, mafuta na mambo mengine. Pesa ile tumekuwa tukitumia Kenya ni kama bilioni 620 kwa kuagiza chakula kutoka nje. Sasa sisi kama wizara na uongozi wa rais wetu, unajua kilimo iko mstari mbele ya kuweza kubadilisha mambo ya kiuchumi. Kama umetufuatilia vizuri, ndio tunataka bajeti iongezewe, lakini ile bajeti tunataka iongezewe ni iwekwe kwa ile mipango inaweza kumsaidia mkulima kuweza kuzalisha chakula. And that's why the main idea about our subsidy programs are programs that support production and not consumption. Mwene kĩvĩla wa komitii ya ũĩmi nzamanĩ ya magavana Kenneth Lusaka nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ sya kaunti na aĩmi nĩ kana kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana na kwaĩlya ũkwati. So a lot of these projects that the World Bank has sponsored have actually happened in 45 counties in this republic. And there's a lot of transformation. The World Bank team was in Bungoma recently to check what has happened. And I agree that there's a lot of transformation, and we are looking forward to even more collaboration. And I just want to ask other ministries to collaborate with the counties the way the Ministry of Agriculture has done, because, like we said, there are no national government citizens and county government citizens. Just we all belong to Kenya, and Kenya, and every part of Kenya is a county. Therefore, with collaboration, we achieve a lot. And also want to thank, on behalf of the counties, to thank the World Bank for what they have put in our counties that is transforming our lives, and we're looking forward to the new projects that are now going to be implemented again to touch on the lives of the people. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ na ũla nĩ ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, aisye enda silikalĩ sya kaunti kwongela ilovia sekitanĩ ya ũĩmi. I would also want to urge the county governments to increase the funding because, like we have observed, 80% of our funding in agriculture is coming from the World Bank, and that is not a very, very sustainable model. We need to increase our own funding, but over and above everything else, we must appreciate the close collaboration that has seen us be able to absorb $450 million into the counties through the Ministry of Agriculture and ourselves, and we want to request for more collaboration from other partners and players. Ĩkomano yĩĩ ya mĩthenya ĩtatũ nĩ ya kũneenanĩsya maũndũ meũkonĩa ũĩmi nĩ kana kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana, na yĩla ĩtete vamwe maminista ma ũĩmi nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti, o vamwe na komitii ya ũĩmi nzamanĩ nene ya magavana. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũyuma ngalĩko sya kĩsũanĩ tũthi kũya Kĩtambaasye, ataalamu na asomi sekitanĩ ya maũndũ ma ũui na ũtalii nĩmakũlya amũika mose kĩsomo kya kĩũvundi nthĩnĩ wa kũua na maũthũkũmi ma mĩkaawa ta kĩwanza kĩmwe oyu kĩna myanya ya ĩmwe kwa ĩmwe ya ivalũa syĩ na mĩsaala na vaita mwingĩ. Maineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmaweta kana sekita ĩĩ yĩna myanya mingĩ ya mawĩa vaa Kenya na nthĩ sya nza, na mũika nĩwaĩle kwĩyandĩkĩthya na kĩsomo kĩĩ wĩna wĩkwatyo wa kũunĩka kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe mamina masukulu. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Ene ianda sektanĩ ya maũndũ ma ũui na ũtalii menda mũika mwingĩ wĩkonye na kĩsomo kya kĩũvundi, kũkonya kũua syĩndũ ta mbaa, cake na syĩndũ sya kũnyw'a ta kahawa. Maiweta nĩ kĩwanza kĩmwe kĩna myanya mingĩ ya mawĩa ma kũandĩkwa kana kwĩyĩandĩka. We are motivating, we are encouraging youth come up, choose as a career. This is one of the very good industry, food industry. As I've mentioned earlier, obviously this is going to be something that creates a job for each and everyone. Look around how many cafes we have, how many bakeries we have now, how many breads advertisements we have right now. So people are growing, people are looking for the new things. Kĩtumi kĩnene nĩ kana kũya nĩ haki ya kĩla mũndũ, na nĩ kĩwanza kĩmwe kĩtesa ũthela myanya ya kĩviasala kana ivalũa Kenya, Africa kana ndunia nzima. No matter we go through corona, no matter we go through any recession, no matter we go through any political or natural disaster or any type of problems, but food is a must. We are talking about our day-to-day need. Air, water and food is our basic needs. Nakyo kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũui na ũtalii vaa Kenya kya Kenya Utalii College kĩweta kĩsomo kĩĩ kĩ ũgunĩko mũnene kwa amanyĩw'a nĩkwĩthĩwa kĩeteaa asomi sektanĩ ĩĩ ilovia mbingĩ kumana na ũtũĩka woo ũuinĩ. The job market is wide, but in addition to that job market, we also want to create employers, entrepreneurs, and we are inspiring the students who we are bringing on board to train in this area of cakes, that out there, there is free money for you to make as an employer. Finish, graduate, get out there, set up your company, employ others. Kĩmanyĩsyo kĩĩ yu kĩweta kana wendi wa athũkũmi sektanĩ ĩĩ ti ivalũanĩ sya vaa Kenya ve voka, ĩndĩ nĩ nginya nthĩ sya nza. We are having so many requests from the cruise ships and international market for this kind of a skill. We'll be glad to generate more Kenyans to the international job market and also more Kenyans to join the entrepreneurial world. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka.